Ministériu Saúde hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde fó formasaun tékniku ba iha partisipante sira husi munisípiu no Dili, hodi halo preparasaun ba iha kampaña vasina rutina. Formasaun tékniku. Formasaun tékniku ini atu haree ba oinsá preparasaun ba atu halo kampaña. Kampaña saida? Kampaña ba iha kombinasaun produtu lubuk ida, maka vasina ida sarampu rubela, vasina ida ne'ebé foun ka ita pulus tanba ita-nia oráriu rutina mak BCG, depois tama tan pólio, depois tama tan ho vitamina A, portantu komponente lubuk boot iha kampaña ida. Entaun, pratikamente, la'ós buat foun ba Ministériu da Saúde. Tinan tolu, tinan tolu ita halo kampaña. Ne'e tanba sá ita halo kampaña, tanba iha ita-nia kobertura rutina nian ne'e, liuliu iha sarampu rubela ne'e, kobertura ne'e sei menus hela iha, menus husi 95%. Tanba ne'e ita halo kampaña atu bele fó fali forsa ba labarik sira tinan 5 liu kraik, atu nune'e sira bele protejidu husi moras infesaun sira liuliu iha sarampu rubela ne'e. Portantu, ne'e la'ós buat foun, ida-ne'e buat ne'ebé maka baibain kuandu halo kampaña, ida-ne'e ita halo fali formasaun tékniku ba iha atu evita buat ruma ne'ebé mak mungkin bele akontese.